Ka ʻeleu o kēia hoʻokani, hoʻokani ʻo ia i kēia mele kūpono no kēia polokalamu ʻo ʻAi Kole. Pehea mai nei ʻoukou? Hoʻomākaukau no kēia lā, kēia wā o ka ʻai kole. A ʻaneʻane kau ka lā i ka lolo, a ua kau nō. No laila, nānā i ko mākou papa ʻaina kēia lā. Loaʻa iā mākou ke kipi ʻoe, ka manakō ʻoe, ka ʻalani ʻoe, piha ke pākaukau i nā mea ʻai ʻono. Akā, ma hea lā kēlā kole? Aia nō ma waena o mākou kēia lā. Kolekole ma ka onaona. Nui ko mākou mahalo iā ʻoukou, ka lehulehu e nānā mai ana iā mākou e kūkā kamaʻilio kēia lā ma ka ʻōlelo makuahine. Aia nō mākou ma kēia i ka Pōʻakahi a me ka Pōʻakolu, ke kau ka lā i ka lolo, a he hola 12 hoʻomaka mākou i kēia polokalamu. No laila, kēia lā, a e kolekole ana nō wau me ka poʻe kinai ahi. A i ka Pōʻalima, na Kalani Peʻa. No laila, hoihoi kēia polokalamu, ʻoiai, aia nō ma ka ʻōlelo makuahine, ka ʻōlelo makua makamae o kēia pae ʻāina, I ʻike ka lehulehu, ola ka ʻōlelo Hawaiʻi mai kahi pae a kahi pae, a ma nā wahi like ʻole, ma ka hale hoʻopiha kakalina, a ma ka hale kūʻai ʻo Costco kekahi, a ma ke kula, ʻae, ʻo ia hoʻi ma ke kula, a ma nā wahi a pau, ma nā hale like ʻole. A no laila, makemake nui mākou e mahalo aku iā Kanaeokana. kēia hui o nā kula Hawaiʻi e mālama nei i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka ʻike Hawaiʻi, ka nohona Hawaiʻi, a i mea e kahua ai ka ʻike o ka um, o ka o, o, o ko kākou lāhui i loko nō o nā haʻawina, ka papahana aʻo. No laila kēia lā, Hoihoi loa, no ka mea ʻaʻole paha ʻike ʻia ka nui o ka poʻe kinai ahi i hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi. No mākou ma Maui nei, a aia ʻekolu, aia ʻekolu a ʻoi aʻe um, i hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi. Nui ko lākou hana i nā hana like ʻole um, no ka hoʻopaipai ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko nō o ka hana a lākou e hana ai. No laila, makemake wau e hoʻolauna aku iā ʻoukou i kuʻu poʻe hoa ʻo Ikaika Blackburn, ʻae, a me um, Kalamai Nakilihau Tanaka. Aloha, aloha mai. A, a me Amos, um, Amos Kalamai Lono, o eia nō, Lono Kailua Hewett. Um, ʻaʻole nō maʻa wau i kēlā inoa piha. Um, akā makemake wau e aloha aku iā ʻoe, Amos, pehea? Maikaʻi, maikaʻi. Maikaʻi. Ka kono mai ʻana iaʻu. Hauʻoli loa wau i kou ʻae koke ʻana mai. I nehinei nō wau i kono aku iā ʻoe a ua ʻae koke nō a eia nō. Ia, ʻaʻole hiki i ka poʻe ke ʻōlelo moloā ka poʻe Hawaiʻi a ʻeleu ʻole. ʻAʻole nō pēlā ʻo kākou ka lāhui. ʻEleu nō ma ka pane koke, ma ka hiki koke ʻana mai, no laila, mahalo nui iā ʻoukou ʻekolu, ko ʻoukou ʻae ʻoluʻolu mai e launa pū me aʻu ma kēia polokalamu nei. ʻOiai hoʻokahi hola wale nō pono kākou e holo mua, holo pono, holo wiki. Um, so, hoʻomaka ana wau me ka launa ʻana me kuʻu hoa, ʻaʻole, You know, mai, oh, mau makahiki, Mau makahiki nō. A ʻo Ikaika kuʻu hoa noho kekahi, ʻoiai noho māua ma ka ʻāina hoʻopulapula ʻo Waiehu. Noho wau ma Waiehu um, ʻekolu, mahalo. Ua poina wau kahi oʻu e noho ai. ʻAe, noho wau ma Waiehu ʻekolu, but noho ʻo Ikaika ma Waiehu ʻehā. Waiehu Kou, Waiehu Kou ʻehā. Um, no laila, ua haʻi wau iā ia, pehea, hui pū ana wau me ʻoe um, e, e hoʻolele aku i kēia polokalamu ʻo um, ʻAikole mai kou hale. A ua ʻae koke nō, no laila, eia nō wau, pili me ia, um, e kūkā kamaʻilio kēia lā me Amos a me Nakilihau. In fact, Nakilihau, ma hea ʻoe noho ai ma ka hale? ʻAe, ʻae, aia nō wau ma ka hale, a ma ka ʻāina hoʻopulapula kekahi, akā aia nō ma uka a ma Waiohuli nō. A ʻoe, a ʻoe, Amos, a ma hea ʻoe? Aia nō wau i koʻu hale pū kekahi, aia nō i Pukalani. A ʻoe, no laila, eia nō mākou a pau ma Maui, akā ma nā wahi like ʻole. E you know, no ko mākou moku, ʻeā, me he mea lā, he mau mokupuni i loko nō o kēia moku. ʻO ia hoʻi ka mokupuni ʻo Hāna, ka mokupuni ʻo Lāhainā. No ka mea, ʻaʻole nō leʻe holo i ʻō i ʻaneʻi ka hapanui o ka manawa. Noho paʻa nō kākou ʻae, ma ko kākou wahi ponoʻī. Wahi ponoʻī. ʻAe. A nui, nui kuʻu mau hoa e noho nei ma Waiohuli, and you know, kono lākou iā mākou, e hele mai, I said, ua, ʻano mamao kēlā. I said, oh, ua, hele ma ʻō aku, a laila pono ʻoe ho, pono hoʻi, oh, a, e noho wale nō. ʻAe, so e kākou, iā kākou ʻo kāua, poʻe lowland dwellers nō. ʻAe, pili kai. Pili kai. ʻAe, ke piʻi aku i Waiohuli, pono wau haʻalele i ka hola ʻekolu, ʻoiai huʻihuʻi loa i kēlā wā. ʻAʻole nō maʻa kēia i kēlā ʻano huʻihuʻi, pono wau hoʻi. Kuʻu ʻāina pili kai. ʻAe, lawe lakeke. Yeah. Lawe lakeke, lawe sweats, lawe kamaʻa, pololei. No laila, eia nō nā kiʻi āu i hoʻouna mai ai. Pehea, hiki iā ʻoe ke haʻi mai i ke i kāu moʻolelo no kēia mau kiʻi? ʻAe, so no ma kēia he he kono kēia, he leke leka kono me kuʻu mau keiki kāne ʻo Kamaʻehu, mm. a Kauahane Kamaʻehu a Kamakua, and aia kuʻu kona ʻo koʻu kekahi, kona mau ma kupuna uh, i luna ona. So ʻo ia kona kupuna kāne, kupuna kāne ʻekahi, ʻelua, a pēlā wale aku. A ʻo ia koʻu māua makemake ʻo kaʻu wahine ʻo Shelly e hōʻike i ka lehulehu, i kuʻu mau hoa, kona kupuna a pau, yeah, kona kupuna piha i nā loaʻa ʻia nā, nā kiʻi. Um, kēlā kiʻi ma waena, e, kekahi wahi punahele noʻu e hoʻokani me ʻAnakē Irmgard Aluli, uh, ma kekahi kahua ma ka hōkele o Kapiʻolani ma Oʻahu. Oh, yeah. Ua kauoha, ʻaʻole ua noi, ua kauoha kuʻu kupunahine, pono ʻoe hele e hoʻokani. Oh, ʻaʻole makemake e hele ma, uh, tūtū, ʻaʻole makemake wau hele. No, no, hele ʻoe. Hele ʻoe, a laila hoʻokani me ʻAnakē. ʻAʻole, hele ʻoe. E hele ʻoe. E hele ʻoe. E hele ʻoe e hoʻokani me ʻAnakē Irmgard Aluli. Akā naʻe, kēia, kēia manawa, he mea punahele noʻu. Pololei. You know, hiki ke nānā i ka ʻae pololei. Haliʻa aloha, nānā i ka wā kahiko, I was like, wow. You know, kupaianaha kēlā e kū ma ke kahua like o ma ʻAnakē Irmgard Aluli, a me me Hana Souza, um, a laila e hoʻokani wau me lākou. ʻAe, and ʻehia ou makahiki ia kiʻi? Hoʻomanaʻo ʻehiku paha. ʻEwā, mai ka wā liʻiliʻi ʻoe i hoʻokani ai i ka ʻukulele, ʻīneni. ʻO nā kaʻu kupuna hine, no, nāna, pono, ʻaʻole, ʻaʻole nānā TV, ʻaʻole pāʻani ka PlayStation, ka Xbox, ʻaʻole loaʻa kēlā manawa. And ʻaʻole hiki ke nānā TV, pono e hoʻokani a i ʻole heluhelu. Yeah, heluhelu nūpepa a i ʻole hoʻokani. Oh. And laila, wai lā kēia, kēia tūtū, ʻo wai kona inoa? Uh, Mary Louise Blackburn, ma ka ʻaoʻao kuʻu, ku, uh, uh, makuakāne. Oh. Yeah, so ma kēlā ʻaoʻao, akā ma ka ʻaoʻao kuʻu makuahine, hoʻokani lākou kekahi ʻo Papa Kalua mā, kuʻu mau uh, ʻanakala hoʻokani lākou ka pila nui, ka ʻukulele. Yeah, so nui Ma ka e, ʻaoʻao ʻelua, hoʻokani lākou. Oh, no laila kēia ka welo i loaʻa iā ʻoe. Yeah, hoʻomaikaʻi ke Akua ko hoʻomau ʻana i kēia, you know. And ʻo, ʻo kou kupuna kāne, ʻōlelo ʻoe Papa Kalua, akā ʻo Kaiahua ka, ka inoa o ka ʻohana o kou māmā. Yeah. A ʻo wai nā ʻohana Hawaiʻi ʻē aʻe? Uh, Kaiahua a me Kalua Nāwaʻa a me Manua. Oh, no ka mea, kekahi manawa ka lehulehu ke nānā nei lākou a noʻonoʻo lākou, e, ʻano kamaʻāina wau kēlā inoa o lākou, paha kuʻu ʻohana pili koko paha o lākou iā ʻoe. Uh, ke hele mākou i Pūnana Leo, ua, you know, uh, hoʻolauna kekahi ʻohana ma laila, a laila ua lohe lākou ko, uh, ko mākou, you know, hope, uh, o kaʻu kupunahine, ʻo Manua, ʻo ia ka, ʻo wau ka Manua kekahi, a ʻo ia ka, ah. and you know, he ʻohana. ʻAe, ʻae. Well, koʻu manaʻo, he ʻohana nō ka Hawaiʻi a pau. No laila, a pehea kēia kiʻi hope loa? Kēlā, uh, you know, ʻo koʻu ʻohana, mm -hmm. ʻo Shelly, kaʻu wahine, ʻo kuʻu makana, ka hiapo, uh, Kamalei, ka ʻelua, ʻo Kuola, ka ʻekolu, Kamaʻehu, ka ʻehā, and ka muli loa ʻo Keilina. So, ʻo ia nō ka ʻohana Blackburn. Oh, he nani, nani maoli nō. Um, no laila, ua, ua noi ʻia kekahi kiʻi o um, kou meʻe, but ʻaʻole loaʻa paha. ʻAʻole loaʻa. But hiki, he, he mau meʻe paha. ʻAe. ʻAe, um, but inā ʻoe koho kekahi laʻana o ka, o o kou um, makemake, kēlā kanaka i hōʻike ʻia nā waiwai āu i mālama ai i kou ola kēia mau lā, ʻo wai kā kēlā? ʻAe, and, and, ua ʻimi wau kekahi kiʻi, akā, ʻaʻole loaʻa e ʻano pūʻiwa wau, ʻaʻole loaʻa, ʻaʻole loaʻa kekahi kiʻi aʻu e makemake ai e hōʻike aku iā lākou. Akā, aia, aia ʻo ia i loko o kēia kiʻi mua o koʻu papa, koʻu kupuna kāne ʻo Papa Kalua. Oh. You know, he, uh, he kanaka, he kāne keu a ka maikaʻi, you know, hoʻomaikaʻi ke Akua, hīmeni ʻo ia, mālama nā kānaka, e hoʻōla aku i nā kānaka e hoʻoponopono, e mālama, e lāʻau lapaʻau, you know, ʻo ia kona ʻano uh, aʻu e hōʻikeʻike ai. ʻO ia koʻu makemake e hōʻike ai. So. Hoʻomanaʻo wau i kēlā um, wā a kāua i kamaʻilio ai, aia ma Manoa Gardens, ma UH Manoa, and um, ua hōʻike ʻoe iaʻu uh, ka inoa o kou māmā, and ua ʻōlelo, ʻo Shirley Kaiahua kou māmā, ʻōlelo ʻoe, ʻoe, ʻae. ʻO ia kuʻu hoa pili mai ka wā liʻiliʻi ma ke, ma ke kula ʻo ʻAiea, and a i ka puka ʻana, ua puka pū māua ʻo kona māmā mai ke kula kiʻekiʻe ʻo ʻAiea. Ia nui nā kanaka mahalo iā Kamehameha no kēia ʻaʻole nō. Kula aupuni! Kula aupuni! Ola! Ola ka Hawaiʻi i loko o ke kula aupuni. That's right. ʻAe, pololei. A ʻo ia. Ah, yes, nui kuʻu aloha i kou papa. Um, ʻoiai, nāna nō i lomilomi iaʻu, i kōkua iaʻu me koʻu kua, you know, nui ka mahalo. A eia kekahi mau kiʻi hou aʻe. Yeah, eia kaʻu ʻohana kekahi ma kēlā uh, uh, kekahi kiʻi aʻe ma ke, uh, ka wahi like. A laila, ka, ka mea ʻelua ʻo kaʻu wahine a me iaʻu, you know, hele kekahi wahi hou no māua. Kuʻu wahi punahele. Kuʻu wahi punahele hou iā māua. You know, he, he wahi punahele e hele, i, e hele ai. Um, you know, mahalo, mahalo nui iā Kaliko a me Kumupō, mm -hmm. you know, no ke kono ʻana iā māua e hele, e piʻi, uh, piʻi aʻe i luna, e nānā, e ʻohi, e mālama ʻāina. Uh, akā naʻe, ke hele ma, ke hele māua i laila, nani nō i, you know, i ka lewa, you know, kēlā, kēlā wahi just hiki ke noho, hiki ke ʻupu, ke aloha, ka manaʻo, just nanea wale nō. Nani kēlā, kēlā wahi o Puʻukukui. Mm -hmm. Mahalo. Yes, and um, ʻae he ʻāina nani. No laila, mahalo nui i kāu mau moʻolelo, mahalo nui no ka nānā ʻana i, um, i kou kupuna kāne, um, i hiki ke hoʻomaopopo um, iā kākou i ka waiwai o ka poʻe kūpuna. Mahalo. No laila, pehea ʻoe Nakilihau, aia ʻoe ma ka malu e kakali ana me ke ahonui. No laila, kēia kou manawa, ke nānā nei mākou i nā kiʻi āu i hoʻouna mai ai. Hiki paha iā ʻoe ke, um, ke haʻi mai i nā moʻolelo paha? ʻAe, ʻae. Um, ʻo kēlā mea ma ka ʻaoʻao hema, um, ma ka luna, ʻo ia koʻu mau kūpuna ma ka ʻaoʻao makua kāne. Uh, koʻo, um, ʻo Rex Tanaka me Hideko. A uh, ka mea ma lalo iki, um, aia kekahi kiʻi o koʻu ʻohana, ʻo au me koʻu mau makua a me koʻu kupuna kāne. ʻO kēlā kupuna kāne, ʻo ia ka makua kāne o koʻu māmā, a he sela moku ʻo ia. A ua ʻano kaulana ʻo ia ma ʻAmelika Hui Pū ʻIa. Um, ua hana ʻo ia no um, kekahi mea tug and barge. Ua kaʻapuni honua ʻo ia me kona moku tug. I mau, yeah, kēlā, mau makahiki aku nei. Um, oh, ʻo wai kona inoa? ʻO Wayne Losi kona inoa. Oh, he aha um, kēlā ʻano inoa? He mea ʻano hoihoi kēlā inoa hope ʻo Losi. Um, yeah. Kahi, kahi wā, ua ua ʻike ʻia, ua ʻōʻili, ʻano ʻōʻili maila kahi keiki ma kahakai, a waiho wale ʻia kēlā keiki. A paʻa kiʻi ʻia kēlā keiki, a ʻaʻohe kanaka ʻē aʻe ma laila. A laila, ua hānai ʻia kēlā keiki, a ua kapa inoa ʻo ia ʻo Losi, ma ke ʻano he low tide. Oh. Akā, ua kaha inoa Losi. Um, ma leila nō, mai, ma leila mai ka inoa. Losi. Hoihoi. Losi. Losi, okay. E, mahalo ka, mahalo mau i kaʻu nīnau. ʻAe, ʻae. I, i maopopo leʻa iaʻu ka moʻolelo o kou inoa, kēlā inoa. ʻAe, ʻae. ʻAe. A, um, ʻo ka kiʻi ma luna iki, a me kēlā tūtūwahine me kēlā pālule aloha, a me kēlā keiki me ka lauoho ʻehu loa. ʻO ia, um, ʻo ia nō wau a me koʻu tūtūwahine hānai ʻo Irene Murakami kēlā. He Marcial ʻo ia. Um, ah. Kēlā kiʻi nō, aia nō ma Kaupō, aia nō ma kēlā hale ʻohana uh, Mar ma Marcial Homestead. Uh -huh. Um, ka mea, ka ʻaoʻao, ʻo ia. ʻO wau me kaʻu mau keiki me kekahi o nā keiki hanauna um, ma ka hale kine ahi. Um, nui ka leʻaleʻa i ka hele ʻana i nā keiki i ka hale kine ahi. E. Um, ka mea ka, ma ka waena, ʻo ia kaʻu ʻohana, kaʻu wahine ʻo Henohea Kāne a me nā keiki ʻekolu. ʻO ke keiki nui, kēlā keiki kāne ʻo Kealiʻi Punahele. A ʻo kēlā kaikamahine, ʻo ia nō ʻo Kahiana Kilimaka. A ʻo ka mea i ka, ka waena, ʻo ia nō ʻo Kiaʻi a Kamakea. Oh, yeah. Cute. Uh, ʻEhia ona mahina kēia manawa? A uh, hoʻokahi makahiki me ka hapa ʻo ia. Oh, hello. Ua, ho, ua piha ka makahiki mua. Oh, nani loa. Yeah. A laila, kēlā kiʻi ma ka ʻākau, ʻo ia nō ʻo kuʻu ʻanakala ʻo Ken Kamakea. Ua kapa ʻia, ua kapa inoa ʻo kaʻu keiki kāne nona ʻo Kiaʻi a Kamakea. Kiaʻi ʻo ia kēlā inoa o Kamakea. Nani loa, nani loa. Kamaʻāina wau iā ia, no ka mea nāna nō i aʻo i kuʻu hoa lomi um, ma mua loa aku. And, um, so nui kuʻu aloha iā ia kekahi. Um, aia kekahi wā i kuʻu ola, pilikia koʻu kua, koʻu kuli, nā mea like ʻole. Um, a na kekahi haumāna āna i kōkua mai iaʻu, no laila nui kuʻu aloha iā ia. Mahalo kou hōʻike ʻana. Um, mamake ʻoe haʻi kekahi moʻolelo liʻiliʻi no um, Ken? Um, ʻae. Um, ua pili nō ʻo ia me kekahi o koʻu hoahānau. Um, ma laila nō uh, ka hoʻomaka ʻana o kēlā pilina. A uh, ʻoiai wau he keiki kāne pāʻani uh, kinipōpō, ua ʻeha ʻia koʻu wāwae. Ua ʻano ʻē kekahi ʻaoʻao. A ua lawe ʻia wau e ʻike iā ia, a nāna nō e hoʻopololei uh, ka mea ma koʻu kīkala me ka wāwae, no ka mea, ua ʻano uh, ʻaʻole nō i paʻa ia, ʻaʻole nō paʻa maikaʻi ia. A laila, nāna nō i ʻano huki a paʻa hou. A ma hope o kēlā, ua, ua ʻano pili, pili koke a ʻano pili paʻa nō um, wau iā ia ma ke ʻano he haumāna a he hoa maikaʻi loa nō. A i kona maʻi ʻana, ua, ua lawe ʻia iā ka haukapila ma Kaiser Moanalua. A ma Oʻahu nō wau kēlā manawa ma ke kulanui, a naʻu nō e mālama iā ia ma ka haukapila. Ua hele wau i laila kēlā me kēia lā no ʻeono, ʻumi paha mau mahina. I laila nō wau kēlā me kēia lā a ma hope o ka hana a i ʻole ma hope o ke kula e mālama iā ia ma laila. Nui ke aloha. E, um, ma, mahalo nui, mahalo nui kou moʻolelo ʻana mai no kēia mau kiʻi. I, i ʻano kamaʻāina nō uh, mākou iā ʻoe, kou ʻohana, uh, i ke pū me Ikaika kekahi. Oh, aia kekahi mau kiʻi hou aʻe nāu? ʻAe, a ʻo kēlā kiʻi o, um, o kēlā kai, kēlā wahi kai, ʻo ia nō ʻo Mokulau ma Kaupō nō. A ʻo ia kahi pili i koʻu wā kamaliʻi, ua lawe nui, hele nui mākou i laila um, e pāʻani ʻauʻau kai, hele nā ʻanakala e lawaiʻa luʻu ma laila. Um, ʻO kēlā kiʻi me ka mauna, me kēlā mau, mau mauʻu me ke, ka hale, ʻo ia ka pā hale uh, ma Kaupō nō o koʻu ʻohana hānai, na kēlā ʻohana Marcial. Uh, kēlā awāwa, uh, ʻo Maua ka inoa o kēlā awāwa. Uh, he ʻāina nani ʻiʻo nō. Ua male wau iā Henohea ma laila kekahi. Uh, oh. yeah. ʻO nā kiʻi aʻe he mau um, hana leʻaleʻa noʻu. ʻO ka mahiʻai kalo, ʻo ka hana paniolo me koʻu mau hoa, ka ʻohana Wong, kamaʻāina iā lākou. Um, a ʻo kēlā mau mea me ka ipu, um, ua aʻo, ua aʻo ʻia wau kekahi mau mea pili i ka hana no ka ipu. Um, naʻu nō e hana kēlā mau ipu heke ʻelua. Uh, yeah. A ʻo kēlā mea, kēlā kiʻi o ke koko, um, ua aʻo ʻia nō e Kumu Kiliʻi iaʻu i, i ka hana o kēlā koko, ke koko pūʻalu a me ke koko puʻupuʻu kekahi. Oh, yeah. Nani loa. Oh, yeah, nui ka mau hana, ʻae, nā hana like ʻole. ʻO ka mea nui ka mālama keiki, mālama ʻohana, ʻae. ʻAe. But i loko, i loko nō o kēlā hana, aia nō kēia mau mea, ʻae. Nui ke aloha i nā, i nā mea Hawaiʻi hiki ke ʻike ʻia. Mahalo nui e Nakilihau. Pehea ʻoe e Amos? Maikaʻi, aloha. ʻAe. Oh, too. Ola nō, Ikaika me Nick. No laila, um, aia ʻoe ma Pukalani. Pehea ka lā ma ʻō? Pehea ke anilā? Anilā ma ʻaneʻi? E. Ah, maikaʻi. Oh, ah, maikaʻi nō ma ʻaneʻi. Yeah. No ka mea, kekahi manawa, ma lalo nei, he nani pālaʻelaʻe ka lā i uka, ʻōmalumalu nō, no laila, ʻo ia ka, ke kumu o kaʻu nīnau. No laila, yeah, like me kaʻu i ʻōlelo ai, ʻo ka minuke hope loa ka manawa e noi aku ai iā ʻoe, komo pū, komo pū me mākou. No laila, nui kuʻu mahalo iā ʻoe i kou ʻae koke mai. Um, no laila, ke nānā aku kēia mau kiʻi, nui kaʻu mau nīnau, akā, Hoʻokuʻu wau iā ʻoe e haʻi mai i ka moʻolelo a pane paha i nā nīnau i noʻonoʻo ʻia. A he mau moʻolelo nō me kēia mau kiʻi. A ʻaʻole lawa nō ka manawa no ka haʻi ʻana i ka moʻolelo i loko o ka hola. Akā naʻe, hoʻāʻo ana wau. So, ʻo, ʻo ke kiʻi i waena ʻo ia no koʻu ʻohana, ua male au no ka wahine no Lahaina mai, ʻo ia hoʻi ʻo Mitzi Colon, a ʻo Colon ka inoa o kona ʻohana, a no Lahaina nō lākou o kēlā ʻohana. He ʻōpū nui nō hoʻi ʻo ia kekahi. A, a ʻeolu oʻu mau keiki ʻo ka hiapo, ʻo ia hoʻi ʻo Kamaka, a ʻo ia nō ke kāne, a ʻo ka muli loa, ʻo ia hoʻi ʻo ʻIwalani, a me ke keiki i waena, ʻo ia hoʻi ʻo ʻIlihianani o Hawaiʻiloa. A he mau haumāna nō Kamehameha ma Maui, a ua hoʻopaʻi kiʻi kēia kiʻi ma Oregon no ka lā Kalikimaka i ka lā makahiki aku nei, ua kaʻahele nō mākou i Oregon a pēlā aku. A He uʻi maoli nō kēia poʻe keiki āu. Oh, mai, mahalo. Mai ka... Kuʻi ka makuahine paha. Mai ka makuahine nō ka uʻi. ʻAʻole me aʻu. ʻAʻole, maikaʻi. Kūkulu lākou iā ʻolua. A ʻo ka, ʻo ke kiʻi o ma ka ʻaoʻao hema, ʻo ia hoʻi koʻu papa, ka papa lehua, a ua ʻūniki nō mākou a i ka hula ma 2008, a ʻo Frank Kawaikapuokalani ka ke kumu o ka loea a mākou, a ʻelua makahiki nō kā mākou hoʻomākaukau ʻana, kā mākou aʻo ʻana ma Hilo. So, you know, neʻe au, ʻaʻole neʻe o, lele au i Hilo hui pū me lākou ma Hilo, ma ʻOlaʻa no ʻelua mau makahiki, a Noho nō mākou ma laila ʻeono, ʻehiku mau lā no ka aʻo ʻana, kēlā kēia mau mea e pili ana no ka hula. A like nō, a nui nō ka hana a pau a me ka hana hula. A so he manawa a pākīkī loa nō i kēlā manawa. No ka, no ka mea, ma koʻu komo ʻana i loko o kēlā papa, ma koʻu hoʻomākaukau ʻana e ʻūniki ai, ʻo ia nō ka manawa no ka hoʻomākaukau ʻana e no ka hōʻike kāpena no ka hui kinai ahi. So, pono au e. hoʻopaʻa kēlā kēia mau mea ma nā ʻaoʻao ʻelua. E. Hiki loa, so, uh, but, uh, ʻo kēlā kiʻi no ma ʻOlaʻa, ma, uh, me ka papa lehua, ʻo ia nō ka inoa o kēlā papa. Uh, Nani wale. Hoa hula. A uh, ʻo ka kiʻi ma ka ʻaoʻao he ʻākau, ʻo ia hoʻi kā mākou uh, kaʻahele i Iāpana, kā mākou hula ʻana i kekahi hōʻike ma Iāpana, a ʻo ka wahine, ʻo ia nō koʻu kaikuahine, ʻo ia hoʻi ʻo Leʻula, Leʻulaʻohelo, Leʻohelo ʻUlaʻopele, ʻo ia nō kaikuahine, a noho ʻo ia ma Kaneohe, a, a he kiʻi nō hoʻi o koʻu, o, o ka meʻe pū kekahi, ʻo ka meʻe ʻo ia hoʻi koʻu makua kāne. A lōʻihi loa nō kēlā manawa o, o kona, mm, kōkua mai ʻana iaʻu. Nui nō nā mea ona i aʻo mai iaʻu, nui nō nā mea pōmaikaʻi ma luna oʻu. Uh, e nānā nō nō e hōʻikeʻike mai iaʻu i nā mea a pau. A uh, ʻo ia nō ke kumu uh, i koʻu noho ʻana me mākou, ko kēia kūkā walaʻau ʻana me ʻoukou, a uh, nona nō e hāʻawi mai no kēia pōmaikaʻi, ʻo ka pōmaikaʻi ia ʻo ia hoʻi ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻana. So, ʻo ia nō ka meʻe a e hōʻike ai iā ʻoe iā ʻoukou. He nani maoli nō. Mahalo nui. No laila, uh, ma Maui nō ʻoe i noho ai mai, mai ka makahiki hea? ʻAe, so, ua hānau ʻia ma Honolulu, akā naʻe, neʻe koke maila i Maui, hānai ʻia ma Maui. Ka hapanui o ka manawa, noho au ma Kahului, a kahi nō au e neʻe i Pukalani, a kahi nō au i kūkulu ai i ka hale hou a me no kaʻu wahine, a so neʻe i, i Pukalani, akā ka nui o ka manawa noho ma Wailuku a ma Kahului. But ʻo Maui nō koʻu ʻāina aloha. Uh, yeah. Uh, lucky nō. ʻAe, pōmaikaʻi nō kākou a pau ka noho ʻana ma ʻaneʻi. ʻAʻole no Maui mai au, akā i koʻu neʻe ʻana i ʻaneʻi, hoʻomanaʻo wau nui kaʻu poʻe haumāna ʻōlelo lākou, kumu, ʻo Maui nō ka ʻoi. ʻO e paʻakikī naʻu e ʻōlelo ai pēlā no ka mea no Oʻahu mai au and you know, koʻu manaʻo Oʻahu, ʻo Oʻahu ka ʻoi. Akā ma hope o kekahi mau mahina, ma hope o koʻu launa kanaka ʻana, koʻu noho pū ʻana me kaʻu poʻe haumāna nā ʻohana ma ʻaneʻi, ʻike leʻa wau, ʻo Maui nō ka ʻoi. And, you know, uluhua kuʻu poʻe hoa ma Oʻahu, pehea ʻoe e ʻōlelo ai pēlā? Akā naʻe, ʻike wau, kēia, kēia wahi, a, he wahi laʻa, laʻa nō, a, a nui, nui kuʻu aloha um, yeah, i kēia ʻāina nei me ka poʻe o kēia wahi. No laila, maopopo iaʻu ka ʻōlelo. Mahalo nui. Yeah. No laila, o aia kekahi mau ki, kekahi kiʻi hou, haʻi mai. Uh, yeah, so ma ka hui kinai ahi, uh, ʻo kekahi o koʻu kuleana ʻo ia nō ka aʻo ʻana i ka hana kinai ahi. A ʻo nā mea hou i komo ai i loko o ka hui kinai ahi, naʻu nō e aʻo aku nō iā lākou, a hoʻomākaukau nō hoʻi iā lākou me nā hana like ʻole o ka hana kinai ahi. So eia nō au a e aʻo ai i nā i nā fire officers naʻu nō e alakaʻi no kēlā kēlā papahana ʻo ia hoʻi ka aʻo aku e pili ana ka hana e, e lilo ai i, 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 i officer no nā hana kinai ahi. Um, aʻo nō hoʻi au i, i nā mea o nā hana like ʻole o ka, o ka hana kinai ahi, ke komo ʻana i, ka, i loko o ka hale e, i puhi ana, naʻu nō e aʻo aku i, i kēlā, ka huki ʻana ka ʻiliwai, ka hoʻopakele ʻana no nā loahi, a ka maopopo ʻana i ka hoʻolapalapa ʻana o ke ahi, naʻu nō e aʻo aku kēlā. So, ma ka, ma ke kiʻi, ma ka ʻaoʻao hema, eia nō au e aʻo ai i nā, nā, nā kinai ahi e pili ana no. kēia maopopo ʻana i ke ahi. A pehea nō e mālama i kekahi i kekahi ma ke hana hoʻomakaʻu loa. A kekahi kiʻi, aia nō au me kāu kāne ʻo Pōmaikaʻi a me Kaliko ma um, Naʻu nō, naʻu nō i slide i kēia kiʻi i loko o kau mea. Ua noi wau iā Makana, kēia kakahiaka, ke ʻaleke aku wau iā Makana, Makana, he ʻoluʻolu, hoʻokomo kēia kiʻi i loko o ka um, Amos mea, mamake wau hoʻopūʻiwa iā ia me kēia kiʻi. Ka haʻi wau iā Pōmaikaʻi ka pō nei, e loaʻa iā ʻoe kekahi kiʻi o Amos, mamake wau e hoʻokomo i loko o kāna. ʻŌlelo ʻo ia, yeah, loaʻa iaʻu kekahi mea maikaʻi, a eia nō ʻoe. And, and he aha lā kāu hana me kāu kāne? Wahi a ka lohe, hana ʻolua, akā manaʻo au ua pāʻani ʻolua. Well, hauʻoli nō au kēia, a ua noi mai ʻo Kaliko iaʻu e kōkua nō iā, akā, a ua, ua noi mai ʻo Kaliko ʻo Pōmaikaʻi. Pōmaikaʻi paha nō e noi mai iaʻu e kōkua aku nō iā PKW me, mm, me ka hoʻoponopono ʻana o ka nānā ʻana i nā pilikia me lākou, i nā mea e hoʻopilikia ai me kēlā ʻāina, me kēlā wahi. So, naʻu nō e e, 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 e hoʻoponopono, e hana no kekahi mau mea, kekahi mau emergency plans me kēlā ʻāina. Cause ʻo nā mea, uh, nā, nā mea makaʻu paha, ʻo ia hoʻi nā ke ahi e, e puhi ai ma laila ma kēlā ʻaoʻao a i kokoke me kēlā ʻāina, a ua noi mai iaʻu i kōkua aku me ka ʻike pono ʻana i, i kēia mea a weliweli loa, ʻo ia hoʻi ke ahi e puhi ai ma kēlā ʻāina. So, a ua hele au i PKW hui, a hui me lākou, a, a kōkua kūkākūkā pili ana no nā mea a pau, a and he, he manawa a leʻaleʻa nō kēlā, he mana, he mahalo nui au i kāu kāne no kona a ʻae mai ʻana no kēia manawa me ka hele ʻana i uka me ka aʻo ʻana e pili ana nā mea kanu, nā wahi like ʻole a pau. So, he pōmaikaʻi nō au kēia launa ʻana me Pōmaikaʻi kēia manawa me Pōmaikaʻi a me Kaliko i uka. Aia nō kēia kiʻi ma Hailāʻau paha. Um, ah, oh, yeah. And, uh, so, he mea pōmaikaʻi nō naʻu. Yeah, a ʻo Kaliko kou hoahānau, ʻeā, ka, ʻae. ke keiki a Makalapua Kanuha. ʻAe, ʻae polo. ʻAe, yeah, nui kuʻu aloha kēlā wahine. ʻEleu, ʻeleu ʻo ia. Yeah. No laila, um, ʻo ʻoe ka, wahi a ka lohe, hoʻomaha loa ʻoe me he battalion chief, pololei kēlā? ʻAe, a ua hoʻomaha au mai ka hana mai i Malaki i kēlā Malaki i hala aku nei. A ʻŌpio nō ʻoe ke nānā aku, ʻaʻole nō mākaukau no ka hoʻomaha loa, ʻeā? ʻAe, ua, ua, ua ʻike wau, a 49 ona makahiki wale nō. Pōmaikaʻi hiki ke hoʻomaha i kēlā, i kēlā makahiki. Ma lalo o 50. Right. ʻŌpio nō. A pōmaikaʻi nō au ka, ka hoʻomaha ʻana mai ka hana mai i ka piha ʻana 47 mau makahiki ua Oh. ka hana mai. Akā naʻe, hana au i ka hui kinai ahi no 25 makahiki. Akā naʻe, nui nō nā kuleana me nā koʻikoʻi ma luna oʻu. So ʻano, uh, ua maʻi nō ke kino. So pono nō waiho nō kēlā mau kuleana, so hiki nō ke hōʻola hou i koʻu kino. Yeah. Akamai ʻoe. A hiki nō ke mālama i nā keiki, hiki paha nō ke ʻelemākule no ʻike nō ke i nā moʻopuna, ʻo ia nō ka mea nui me koʻu uh, ma koʻu noʻonoʻo ʻana kēia manawa. So pono au, pono e waiho nō kēlā mau hana. ʻO ia nō ka ke kumu o ka hoʻomaha ʻana. Pololei, pololei, akamai ʻoe, kekahi manawa noʻonoʻo wale ʻia, hiki ke hana and then pilikia ana, no laila, yeah, akamai. No laila, hiki paha iā kākou ke hui pū a kūkā kamaʻilio, no ka mea, ʻehia, oh, he mau minuke koe, hiki iā kākou ke walaʻau. Ua manaʻo au e walaʻau nō kākou no ka, um, no. no ka hana a ʻoukou e hana nei i loko nō ma ka ʻaoʻao o ka mālama ʻana i ka ʻāina, i ka ʻōlelo, i loko nō o ka kahi kinai ahi, kēia māhele o ke kinai ahi. No ka mea, ma ka lohe, um, na, na Kilihau i haʻi mai iaʻu i kekahi mau mea au i hāpai ai um, e Amos, um, i loko nō o ka kēia ʻaoʻao o ke kinai ahi. A he mau mea hoihoi loa, ʻaʻole nō ʻike ʻia, ʻaʻole nō laha kēia ʻike, um, ʻaʻole nō e laha ana, ʻoiai, you know, kākaʻikahi nō kākou, ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi, no laila, i loko nō o kēia ao, kēia honua ʻōlelo Hawaiʻi, e maopopo ana iā lākou ka waiwai o kāu hana i loko o kēia ʻaoʻao o ke kinai ahi no ka mālama ʻana i ka ʻōlelo, ka nohona Hawaiʻi, ke aloha ʻāina. Um, no laila, ua mamake wau iā ʻoukou e moʻolelo mai i kēia hana. Um, so hoʻokuʻu wau iā ʻoukou, ʻaʻole wau, you know, nīnau ana kekahi mea. Aia wau he nalo ma ka paia. E hoʻolohe wale ana. Naʻu nō ʻai ka manakō, ʻai kipi, ʻoiai ʻoukou e walaʻau. Haʻi mai. Oh, you know. Chief? So, ua maopopo iaʻu, e ʻali ana ʻolua iaʻu e, e ʻōlelo mua. Ah, okay. Hiki nō, hiki nō. Kēia, he walaʻau kēia, ʻaʻole au he aliʻi. He hoa wale nō. Uh, you know, koʻu manaʻo, koʻu manaʻo, you know, ke launa pū kākou, you know, hiki kākou ke ʻōlelo Hawaiʻi, he mea maikaʻi. You know, ma ka hale kinai, lohe lākou ke, kēlā kanaka ʻē aʻe ma laila. Oh, ʻōlelo ʻoukou, ʻeā? I was like, ʻōlelo ʻoukou ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻōlelo Nakilihau, ʻōlelo Chief, Chief Amos. ʻAe, hiki nō, hiki ke ʻōlelo. Oh, mamake wau e ʻōlelo. Okay? Aʻo aku, you know, hiki ke ʻōlelo, hiki ke hele ke kula, you know, aia nō iā ʻoe. Pololei. Akā, koʻu manaʻo, ka mea nui, you know, you know, lohe lākou, lohe ʻia ka lehulehu, nā kānaka kinai ahi ʻē aʻe, lohe ʻia lākou, uh, you know, ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mm -hmm. And ka mea nui noʻu, e hele ke kula, e hōʻike nā keiki, You know, hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi, hiki ke hele kaiapuni, hiki, hiki ke hele ke kulanui, Kamehameha, pēlā wale aku, e aʻo ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi, a laila, hiki ke komo o lilo, a i ʻole lilo kekahi uh, hana ʻē aʻe, uh, mākaʻi, kinai ahi, mm -hmm. you know, a he mea maikaʻi hiki ke ʻōlelo. Mm -hmm. uh, kekahi mea aʻu e um, uh, hoʻomaopopo ai a e manaʻo ai kekahi, kekahi wahi ua hele kekahi ke kaea, hele kekahi hale. A laila, maopopo kekahi ʻanakē ma laila, hiki, uh, maopopo iā ia hiki iaʻu ke ʻōlelo Hawaiʻi. Mm. No laila, komo wau i loko ka hale, uh, and ma ka mua, ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia iaʻu. Mm. Aloha ikaika, ia, oh, aloha ʻanakē, pehea ʻoe, oh, maikaʻi nō kēia. Ua hala kaʻu kāne, ʻaʻole, ʻaʻole maopopo ua maʻi ʻo ia, hiki ke, you know, hoʻomaopopo, uh, hoʻoponopono iā ia, hiki ke nānā, e hōʻoia aku iā ia, ai, ai, hiki nō ʻanakē. You know, he aha lā, he aha kāna maʻi, and mm. all ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Oh, ʻAʻole nō. Ua noho kaʻu ka, kapena ma ka paia. Ua noho ʻo ia, ua lohe ʻo ia wale nō. Ma hope kēlā kahea, ma hope kēlā, uh, ua puka mākou i waho o ka hale. And ʻōlelo ʻo ia. Lā, hoʻokūpaianaha kēlā. Mm. Ke lohe wau ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō me mm. kēia ʻanakē. You know, mm. you know, ua nīnau, nīnauele iā ia, you know, kekahi mele, a kekahi mea, you know, e pili ana kona maʻi. maʻi nā nīnau, nā nīnau maʻamau e nīnau ʻia ai. ʻAe. Ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ma hope kēlā, like, he mea kupaianaha noʻu kekahi. Mm. Like, ho, eia ke kumu. Eia ke kumu ka mea nui e ʻōlelo Hawaiʻi, you know, hiki ke hele kekahi wahi, kekahi hale ʻē aʻe, ʻaʻole maopopo kēia mau poʻe ma laila, akā, maopopo iā lākou hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi. Mm -hmm. E, ma ke, ka, pono mākou, oh, pono kākou e, e hele i ke, kēlā alanui. E, e, e ʻōlelo, e ʻōlelo. You know, inā hiki ke ʻōlelo kekahi kanaka ma ke kalaka, maikaʻi nō kēlā. Mm -hmm. No laila, ua hoʻomaka mākou a e hele ke kula, ua hele ka Pūnana Leo, he mea maʻamau, akā ua hele ma, ua hele wau i kula kaiapuni ma Paia, a e hōʻikeʻike ka polokalamu kinai ahi ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, Hawaiʻi wale nō no nā keiki. Mm. And he mea maikaʻi, hiki ke ʻike ka. You know, ʻaʻole ka keiki liʻiliʻi wale nō, ka ʻōpio wale, ka ʻōpio, you know, ka mm. papa ʻehā, ka papa ʻelima, you know. ʻAno ʻokoʻa kēlā, ko lākou ʻano, a o kēlā mau keiki. No ka mea, kū loa lākou. Kū loa lākou. Yeah, yeah, yeah. Akā, ke ʻike lākou, eia ʻo ʻAnakala, ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia, lawe nā kalaka kinai ahi, kinai ahi, ma laila, a laila, ʻōlelo Hawaiʻi wale nō ka polokalamu uh, kinai ahi iā lākou. Oh, oh, maikaʻi kēia, ʻae, maikaʻi. Ola ka ʻōlelo. Ola ka ʻōlelo. Nā wahi a pau, ʻeā. A ua ʻike wau i kekahi kiʻi, aia ʻoukou ma kekahi wahi me ka helikopa. ʻAe. ʻEā? Um, no kekahi mea ʻōlelo Hawaiʻi. Mm -hmm. ʻEā? He aha ia? Oh, ʻaʻole nō ʻike. No, so ai, loaʻa kekahi, uh, kekahi hui o rescue and lele lākou uh, me ka helekopa. Akā, ʻaʻole, ʻaʻole mākou e lawe ma ke kaiapuni, kēia ah. manawa. You know, hele kēlā, no nā kula a pau. Oh, oh, oh. ʻAʻole paha i ʻike ʻia ma ke kula kaiapuni. But, you know, hiki ke wehewehe lākou, uh, you know, ua ʻōlelo ʻo Nakilihau um, i nei, i nei, you know, ka pilina uh, o ke kapa ʻia ma ka inoa maoli o kēia mau wahi. wahi yeah, Nakilihau, haʻi mai. Um, haʻi, me ke kapa ʻia o nā kalaka kekahi. Yeah. You know, maopopo o, o, o ke aliʻi ʻo Amos, a Chief, maopopo iā ʻoe kēlā ʻenekini ʻekahi ma mua, a, a nuʻe, nuʻe a kēlā inoa. ʻAno, kapakahi kēlā ʻokina ma ʻaneʻi, i ʻō a i ʻaneʻi, just, just, just kapa, kapa ʻia, kapa ʻia, hele, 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 hele ʻoukou. Just haku ʻia ka, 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 kākou ma luna kekahi wahi ʻōlelo, ma, kou makemake. Hele, hele aku. Aia kekahi ʻokina, I was like, he aha kēia? A nuʻe, nuʻe. Kekahi o So he mea nui kēia manawa, aia kekahi poʻe kanaka ʻōlelo Hawaiʻi e pili, e, e like me Chief Amos, e like me Nakilihau, wau kekahi, kekahi poʻe ʻē aʻe, hiki ke kapa ʻia ka, ka inoa maoli, ka inoa pololei, you know. Yeah, hiki paha iā ʻolua ke wehewehe mai, he aha ka hana me kēia inoa, kapa inoa ma ke kinai? Uh, so, um, i koʻu manaʻo, koʻu hoʻomaopopo ʻana, ʻo, ʻo Norm, ah, ʻaʻole Norm, ʻAuē nō hoʻi. Uh, Campos, uh, ka inoa ʻohana o kēlā aliʻi ma mua. A nāna nō e hoʻomaka kēia hana o ka hāʻawi ʻana i nā kalaka i ka inoa. So, ʻaʻole Norm, uh, uh, poina au. Akā, so, ua hoʻomaka ʻia nō kēia uh, ka hana o ka hāʻawi ʻana i nā inoa ma mua o koʻu komo ʻana i loko o ka hui. Akā, ua ʻike maka au no ka hewa ʻana o ka inoa ma luna o nā kalaka. A ʻaʻole nō e ʻano mea kēlā. So, akā naʻe, ʻo ka hoʻololi ʻana i ke aliʻi, ʻo kākou, a ua A ʻo, ʻo mākou, ua makemake nō ke aliʻi e hoʻomau nō kēlā hana o ka wā kahiko, ʻo ia nō ka hāʻawi ʻana i nā inoa i nā kalaka. So, ua noi ke aliʻi ma mua i, iā Kaeo Farm, a, a iā Kaeo Farm, a ka, ke kāne a Sisi Farm. ʻAe, ʻae. Ua, ua noi ʻo ke aliʻi iā, iā Kaeo, iā ʻElama, no me kēlā kuleana no ka hāʻawi ʻana i ka i nā kalaka i ka inoa. A ma hope o kēlā, ua noi mai a hoʻololi ʻia ke aliʻi, a ua noi mai ke aliʻi iaʻu i a, i kēlā a, i kēlā hana no ka hoʻomau ʻana i kēlā hana. Um, so ʻano ʻokoʻa nō ka hana o ʻElama a me iaʻu, a i ka hāʻawi ʻana i ka inoa, ua aʻo mai nō ʻo koʻu pāpā iaʻu e pili ana no ka ka inoa, a pehea nō e hoʻo e hāʻawi i ka inoa i i ka ke keiki a me ka mea pono hana a me ke kalaka pēlā aku. A no laila, ʻo ka mea nui, ka ka pule ʻana i ke Akua, a hoʻomaka me ka pule ʻana i ke Akua. So, Kelepona mai ke aliʻi iaʻu, oh, e, e, mākaukau nō ke kalaka, hiki paha nō ke hāʻawi i ka inoa no ke, no ke kalaka. I said, oh, hiki nō, kāhea hou au iā ʻoe, alia mai. So, Hele au, hele hoʻokahi au a pule i ke Akua, a noi i ke Akua e pili ana no kēia kalaka, ka hana o kēia kalaka a pēlā aku. A ma kēlā, ma hope o kēlā pule ʻana, no, noho hoʻokahi au, noʻonoʻo au. A ʻōʻili mai nō nā huaʻōlelo Lana mai nō kēia mau huaʻōlelo ma ka poʻo ma ka noʻonoʻo ʻana. ʻAʻole maopopo ka manaʻo o kēia mau huaʻōlelo, akā naʻe, lana kēia a hala. Lana ka huaʻōlelo hou a hala. Akā, alia au a paʻa nō ka huaʻōlelo ma koʻu ma ka lana ʻana. So he ʻano inoa ʻūlāleo paha, ʻaʻole maopopo, but lana ka manaʻo a ʻōlelo ʻia ka kēia huaʻōlelo me ka maopopo ʻole ka manaʻo o kēia huaʻōlelo o kēia inoa. Ma ka hoʻopaʻa ʻana kēlā inoa ʻaʻole i hala, paʻa a kēlā ka inoa. So kāhea hou au i ke ke aliʻi a eia nō ka inoa Kikokiko au iā ia ma ke kelepona i ka inoa, ka pela ʻana o ka inoa, kēlā manaʻo o ka inoa, a me kēlā nō e, a me kēlā nō ha, me kēlā hana nō paʻa nō ka inoa ma a kau i luna o nā kalaka. ʻO ia, ʻo ia nō kaʻu kuleana, ʻo ia nō kaʻu e hana aku, i hana aku ai me kēlā kuleana o ka hāʻawi ʻana i ka inoa. A kekahi o nā manawa, kekahi o nā manawa, kalaiwa au i ʻō i ʻaneʻi, ʻo ia nō koʻu kuleana i Battalion Chief, a ʻike au i nā i nā ʻaulani, nā, nā ʻōpua, ke kai, pēlā aku, i ka ua kekahi. Kekahi o nā manawa, paʻa nō kekahi manaʻo ʻike au kēia kiʻi paha, a kēlā pono mai ke aliʻi, e, mākaukau nō ke aliʻi, a mākaukau nō ke kalaka, he, he inoa nō kāu, I said, so, ʻae, ʻike, maopopo he, he inoa nō kaʻu. And hoʻomanaʻo au kēia, kēia vision o kēia hōʻailona paha, A me kēlā nō hoʻi, me kēlā hōʻailona, hāʻawi ʻia nō ka inoa, eia nō ka inoa. So, me kēlā nō e hāʻawi au i nā inoa i nā kalaka. Hoihoi, mahalo nui. Hiki paha ke nīele aku iā ʻoe ka inoa mua āu i hāʻawi ai. Ah. I ka inoa au i aʻu i hāʻawi aku ai i koʻu manaʻo. Keaulani paha. Wait, Keaulani. ʻO ia nō ka inoa o ka Aaron Light Truck. ʻAe, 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 Keaulani. Keaulani, Keaulani paha ka inoa. Uh, he aha ke kumu no kēia ʻano kalaka? E kukui a me ka, ka ea. Oh, ʻO ia wale nō e hele kekahi wahi, you know, o ke ahi, a laila hiki ke hōʻā ke kukui, hiki ke ʻike, a laila hoʻopiapia ke kini ea. Oh. No nā kanaka kinai ahi. Oh. Oh, mahalo. And, you know, Nakilihau, i nehinei, ua haʻi mai ʻoe iaʻu, kala mai, ʻōlelo hou iā ʻoe ma ʻaneʻi, but ʻae ʻoe ma o. Okay, kala mai. But Nakilihau, nāu, nāu nō i haʻi mai iaʻu i ka, um, i ka mālama ʻana i ka ʻāina, ʻoiai uh, pilikia ka ʻāina i ke ahi, um, a hele mai kēlā ʻano kaʻa kauō, kaʻa um, ʻeli, ia kalaka ʻeli, ʻeli, um, a makemake e mālama i ka ʻāina kekahi mau wahi pane. Hiki iā ʻoe ke wehewehe hou mai i kēlā hana? ʻAe. Um, a laila, ma hope o ka hoʻomaha ʻana o ke aliʻi Amos, um, ua noi ʻia inā hiki iaʻu ke ʻano mālama kēlā kuleana no ka kapa inoa ʻana o nā kalaka, akā ma mua iki o kēlā, ua kamaʻilio wau me Ikaika, a ua ʻano hoʻokumu māua i kekahi ʻano kōmike ʻōlelo Hawaiʻi i loko nō o nā kine ahi ma Maui i mea e kōkua ai me nā mea like ʻole pili i ka ʻōlelo Hawaiʻi, moʻomeheu Hawaiʻi, pēlā aku. A ʻo kekahi mea hou i puka mai, he ʻakahi nō a hoʻomaka ia, um, e, hoʻoma, e hoʻokumu ʻia ana kekahi hui e paʻa i nā wahi pana like ʻole ma Maui Nui a no ka mālama ʻana. No ka, ma muli o nā nui o nā ahi, ka nui o kēlā mau ahi, nui ka ʻāina i pau i ke ahi. E, a laila, i ka hana no kēlā, ka hapanui, ʻaʻole nō nā ʻiliwai wale nō, ʻaʻole nō me ka helikopa, kekahi manawa, aia nō me nā kēlā mau ʻano mīkini nui, he pono e ʻeli, ʻeli, a luku ʻia kekahi mau wahi. A laila, ua makemake kēia admin hou a e, e hoʻokumu kekahi mea e mālama i kēlā mau, kēia mau wahi pana. A laila, he, e hana ana kekahi hui e komo a e nīnau aku i nā, nā mea ma ke kaiāulu a me nā poʻe loea i akamai i kēlā ʻano kēlā, kēia mau wahi a me ka mālama ʻana o kēia mau wahi, pehea e ʻano pale kēia mau wahi ke hele mai ke ahi a i ʻole inā pono kekahi mīkini, ma hea hiki ke hele ai, ma hea nā wahi hiki ʻole ke hele. A laila i luku ʻia kēia mau wahi Um, ka pū. Kēia mau wahi pana, ʻeā. Oh, yeah. And aia kekahi mea hou aʻe, āu i ʻōlelo ai? E, pili ana ka, ka inoa maoli o kēia yeah. wahi pana. ʻO ia nō. Yeah, um, ʻo kekahi hana o ka PIO, uh, ʻo ia ka mea hoʻolaha i ka nūhou, ka, na kēlā mau ʻano nūhou, ma hea i hana ʻia kēia Ocean Rescue, Mountain Rescue, pēlā aku. ʻO ka hapanui, hāʻawi ʻia ka inoa maʻamau. Ka mea i kamaʻāina i, i nā kamaʻāina. Thousand Peaks, uh, Thousand Peaks nō hoʻi. Thousand Peaks. Thousand Peaks. ʻAe. Hoihoi. Yeah, a laila, ua maopopo lākou, oh, he inoa Hawaiʻi ko kēia mau wahi. Oh. A na ke aliʻi Yatsushiro i nīnau mai iaʻu inā hiki ke paʻa nā inoa o kēia mau wahi i hele nui ʻia, a laila ma kona hoʻouna aku i kēia mau nū, nūhou, a he inoa Hawaiʻi ko kēia mau wahi, ʻaʻole nō ka inoa kapakapa wale nō. Maikaʻi, hoʻolaha, hoʻopaʻa i nā inoa Hawaiʻi o kēia mau wahi pololei. You know, ʻo ia kaʻu haumāna. Hiki iā ia ke ʻōlelo Hawaiʻi. ʻŌlelo Hawaiʻi ʻo ia iā ʻoukou. Kekahi mau manawa. E nīnau ana wau iā ia. ʻŌlelo Hawaiʻi iā ia. Pono ʻo ia hoʻomaʻamaʻa. Kekahi manawa, ke like ʻo ia iaʻu, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, he ʻōlelo ʻo ia kūpono ma ʻo ia hoʻomaʻamaʻa. ʻO ia kaʻu haumāna ʻeleu loa ma ka papa, no laila, ʻaʻole mamake wau e mā i kona ʻōlelo, you know. A maikaʻi, hauʻoli kuʻu naʻau i ka lohe ʻana i kēlā, ʻoiai, nui nā inoa nani loa o ko mākou ʻāina, you know, and i loko nō o nā inoa i ʻike ʻia ai ke ʻano o ka ʻāina, you know, kekahi, no laila, he waiwai nō ka, ke kāhea ʻana i ia mau inoa. ʻO ia nā inoa a ko kākou poʻe kūpuna i kāhea ai, you know, no laila, pono e ola ai ka inoa You know, ʻo ia ka ʻōlelo i nehinei, i, i, inā hele ʻoe, hele, hele ʻoukou i Molokaʻi, you know, kapa ʻia ka, ka inoa maoli. You know, hele Moʻomomi, hele kēia wahi kekahi ʻē aʻe. Uh, akā, you know, ma neʻi, ʻano kaumaha, you know, ua hele wau i Sandpiles. Mm -hmm. A i ʻole, you know, Nazca's, a i ʻole Big uh -huh. Lefts nō, uh, yeah, Big Beach, tables. Little Beach Round Tables. Alo, aka, aka, like me Yokes, Yokohama Bay. You know, pono kākou e ʻae, e hoʻolaha, e ʻōlelo ka inoa maoli o kēia mau wahi. ʻAʻole ma Maui wale nō ʻoukou e nānā mai nei. ʻAe, pono e mālama kēia ʻano hana mai kahi pae a kahi pae o kēia pae ʻāina i ola ai nā inoa Hawaiʻi o you know, ko kākou mau wahi i ʻike leʻa ʻia ka nani o ko kākou ʻāina. You know, nui kuʻu mahalo ua hiki mai ka hopena, ua holo wiki ka hola. A nui nā nīnau aʻu i makemake ai i hele aku ai iā ʻoukou ʻekolu. Um, akā, ma hope paha, hiki paha iā kākou ke hui hou. Um, akā, nui kuʻu mahalo iā ʻoukou, ko ʻoukou kōkua ʻana mai, ko ʻoukou launa pū ʻana mai. Mahalo, mahalo. A no laila, e ka lehulehu, inā he manaʻo paha ko ʻoukou i mea e hoʻomaikaʻi aʻe ai i kā mākou hana, um, e ʻoluʻolu hoʻopihapiha i ke ana manaʻo, aia nō ma kanaeokana.net slash survey. A inā makemake ʻoukou e nānā hou i kēia polokalamu a i ʻole kekahi mea i hoʻopaʻa mua ʻia, um, hiki ke nānā ma kanaeokana.net slash schedule. Hiki nō? Um, a me, a hiki iā ʻoe ke ʻike i nā um, pukana e hiki mai ana kekahi. No laila, kēia Pōʻalima, aia nō ʻo Kalani Peʻa hoʻokani pila ana, a noi ana wau iā Ikaika e hoʻokani pila i ko kākou haʻalele ʻana i kēia lumi. Iesū pū me ʻoukou. Mahalo no ka nānā ʻana mai. A hui hou. Mahalo, mahalo. Oh, pono kāua e nānā i ka chat.